Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, эфир информацион рауагъд абон, студийы Биазырты Стелла. Базонгӕ ут цыбыртӕй абоны рауагъды сӕйраг темӕтимӕ. Телеграммӕтӕ ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ ӕппӕт дунейӕ. Абон паддзахады сӕргълӕууӕг нысан кӕны йӕ райгуырӕн бон. Йӕ професси, йӕ удӕнцой. Дохтыры хӕс кӕны канд йӕ комкоммӕ хӕстӕ нӕ, фӕлӕ ма хъарм ахастытӕ саразы рынчынимӕ дӕр. Ӕстай ӕвзонг спортсменӕй фылдӕр Цхинвалы боксӕй уагъд цӕуы Кокойты Дзамболаты номарӕн турнир. Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путин арфӕ ракодта Республикӕ Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Аланӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Арфӕйы дзырдӕу, цытджын Алан Эдуарды фырт зӕрдӕбынӕй дын арфӕ кӕнын дӕ райгуырдыл 45 азы сыхӕсты цытӕн. Уӕрӕсейы дӕу зонынц куыд принципиалон ӕмӕ Мӕскуы ӕмӕ Цхинвалы хсӕн хӕларадон ӕмӕ ӕмцӕдисон ахастыты фидардӕр кӕныны фарсхӕцӕгӕй. Ныфс мӕ ис, мах дарддӕр дӕр иумиаг тыхтӕй уӕрӕсейаг-хуссарирыстойнаг конструктивон ӕмкуысткӕнынад алыварсонӕй дӕр кӕй размӕ кӕндзыстӕм Фӕскавказы ӕдасдзинад ӕмӕ стабилондзинад бахъахъхъӕныны нысанӕн. Мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад, хӕрзиуджытӕ ӕмӕ дӕ паддзахадон архайды ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Президент Гаглойты Аланӕн ма йӕ райгуырӕн боны цытӕн телефонӕй арфӕ ракодтой Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло ӕмӕ парламенты сӕрдар Тускъаты Таймураз. Афтӕ ма Уӕрӕсейы Федерацийы Хицауады сӕрдар Михаил Мишустин, Цӕцӕны Республикӕйы сӕргълӕууӕг Рамзан Кадыров, Уӕрӕсейы Федерацийы ӕддагон развӕдсгарынады службӕйы директор Сергей Нарышкин, Хуссар Ирыстоны дыккӕгӕм президент Кокойты Эдуард, Хуссар Ирыстоны ӕртыккӕгӕм президент Тыбылты Леонид, Дагъистаны сӕргълӕууӕг Сергей Меликов, Абхазы президент Бадра Гумба, Приднестроваг Молдаваг Республикӕйы Хуссар Ирыстоны официалон минӕварады сӕргълӕууӕг Плиты Алан ӕмӕ ӕндӕртӕ. 45 азы президенты райгуырдыл. Абон паддзахады сӕргълӕууӕг йӕ юбилейы цытӕн бирӕ арфӕйы ныхӕстӕ райста ӕндӕр бӕстӕты лидертӕй ӕмӕ бӕрнон кусджытӕй. Фӕлӕ иуыл сӕйрагдӕр у хуымӕтӕг адӕмы хорзӕх. Республикӕйы цӕрджытӕ бузныг сты президентӕй ӕмӕ йын арфӕ кӕнынц йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Йӕ ӕнтысын куысты фӕдыл у нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Паддзахадон ӕдасдзинады службӕ паддзахады сӕргълӕууӕджы онг абон 45 азы хӕс кӕны адӕймагыл, кӕцы йӕхимӕ бӕрндзинад райста Хуссар Ирыстоны сабыр царды ӕмӕ стабилон фидӕны фӕдыл. Абон йӕ райгуырӕн бон нысан кӕны нӕ республикӕйы президент Гаглойты Алан. Политикӕмӕ Гаглойты Алан ӕрбацыд паддзахады цымыдистӕ хъахъхъӕнын йӕм стыр фӕлтӕрддзинад уӕвгӕйӕ, фӕлӕ растдӕр паддзахады сӕргълӕууӕг уӕвгӕйӕ ацы фӕлтӕрддзинад рахызт размӕцыды стратегимӕ, цыран сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы хуымӕтӕг адӕймагмӕ. Наша группа занимается. Хотят заниматься? Очень. очень. Нравится? Условия есть, да, слава богу. Как зовут? Сосик. Сосик, молодец. Гаглойты Аланы фӕндаг у афицеры фӕндаг, уый сабырады ӕмӕ стабилондзинады аргъ ӕрмӕст чингуытӕй нӕ зоны. Уӕд Гуырдзыстон агрессийы ныхмӕ активон хайадисӕг уый алы хатт дӕр иузӕрдионӕй уыд йӕ ардбахӕрдыл. Ныр та уыцы иузӕрдиондзинад ӕвдыст цӕуы разамынады алы рахӕсгӕ фӕндоны дӕр. Ӕртӕ ӕмӕ ӕрдӕг азы паддзахады сӕргълӕууӕг уӕвгӕйӕ ист ӕрцыд къурс хицауады ӕргомӕй архайды ӕмӕ адӕмимӕ комкоммӕ диалоджы хуызмӕ. Гаглойты Алан нӕ тӕрсы хуымӕтӕг ӕмбӕстӕгтимӕ ныхас кӕнынӕй, дӕрддзӕф хъӕутӕ ӕмӕ социалон ахсджиаг объектты арӕзтад сӕрмагондӕй бабӕрӕг кӕнынӕй. Фыдыбӕстӕйӕн службӕ кӕнын уымӕн хуымӕтӕг лозунг нӕу, фӕлӕ ӕрвылбонон арӕх цӕстуынгӕ чи нӕ вӕййы, ахӕм куыст. Окей, хӕжоры розмӕ баорджини, ме зобурӕй хӕжормӕ та алчидӕр йӕхӕдӕг баиу кӕнджи, йӕ газы ссудджини, ӕмӕ хсӕвы фӕрсы сугы фыдӕбон ферох кӕнджысты куыд Сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы Уӕрӕсейы Федерациимӕ стратегион ӕмкуысткӕнынад фидар кӕнынмӕ. Гаглойты Аланӕн Уӕрӕсейы Федераци у ӕмӕ уыдзӕн сӕйраг ӕмцӕдисон ӕмӕ ӕдасдзинады гарант. Инвестицион программӕ ӕххӕст кӕнын куыстмыздтӕ ӕмӕ пенситӕ уӕлдӕр кӕнын хъӕутӕм газ уадзын. Ӕппӕт адӕттӕ сты ӕнгом ӕмгуыстады ӕмӕ дыууӕ паддзахады сӕргълӕуджыты хсӕн сӕрмагонд ӕууӕнчы хатдзӕг. Владимир Владимирович, мы высоко ценим особые, по-настоящему братские отношения между Российской Федерацией и Южной Осетией, дорожим этими отношениями. Ну и, конечно же, Южная Осетия всегда поддерживает решение руководства Российской Федерации. Уӕлдӕр бӕрнон архайдмӕ нӕ кӕсгӕ, президент архайд, цӕмӕй ӕввахсдӕр уа фӕсивӕдмӕ. Ацы хъуыддаг бирӕбӕрцӕй бӕлвырд кӕны йӕ приоритеттӕ социалон политикӕйы, фӕсивӕды хъӕппӕристӕ ӕмӕ хъуыдыты фарс балӕууын, культурӕ ӕмӕ спорт раразмӕ кӕнын, мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕнын. Уважаемый Алан Эдуардович, с полей марафона «Россия. Семья семей» поздравляем вас с днем рождения. Хотим выразить вам глубокую благодарность за личное внимание, постоянную поддержку и помощь молодежи. Ваша открытость, вовлеченность и искренний интерес к судьбе молодого поколения вдохновляют нас и мотивируют расти. Президенты графикы сӕрмагонд бынат ахсы ӕхсӕнадон ӕмӕ медион хъӕппӕристы фарс балӕууын. Президент активонӕй йӕ хъус дары паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы проекттӕ бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Гаглойты Аланы ххуысӕй ӕххӕстгонд цӕуынц социалон ахсджиаг ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг проекттӕ, куыд поэзи ӕмӕ прозӕйы конкурс Дзырд хӕрзаудӕн акцимӕ Ногазон бӕллиц, преми Ӕрфӕны фӕд ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ӕввахс рӕстӕджы уагъд цӕуын райдайдзӕн ноджыдӕр ма иу фӕсивӕдон проект Кафт. Паддзахады сӕргълӕууӕг арӕх фӕзӕгъы, зӕгъгӕ, Ирыстоны фидӕн сты йӕ фӕсивӕд ӕмӕ аразы ӕппӕт дӕр, цӕмӕй уыцы фидӕн уа рӕсугъд ӕмӕ стабилон. Основной фундамент все равно наши ценности. Не гъдау, нӕ мадӕлон ӕвзаг, нӕ райгуырӕн бӕстӕ, нӕ ныййарджытӕ уыдон сты, адӕймаг сӕвлынчой кӕнын байдайы, сфӕнды куы аразай ӕмӕ сфӕнды фӕндагыл куы лӕууай, уӕддӕр. 45 азы сты размӕцыды кар, фӕстийӕ зонындзинӕдты фӕлтӕрддзинад куы уа ӕмӕ разӕй та амбициозон фӕндтӕ ӕмӕ тых сӕ сӕххӕст кӕнынӕн. Абон президенты номыл ӕрвыст цӕуынц арфӕйы сӕдӕгай телтӕ фӕсарӕнтӕй, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, иуыл сӕйрагдӕр ӕмӕ ахсджиагдӕр ныхӕстӕ хъусынц нӕ горӕты уынгты. Уымӕн ӕмӕ алы сӕргълӕууӕджы куыстӕн дӕр сӕйраг аргъ сты йӕ адӕмы рдыгӕй сабырады ӕмӕ размӕцыды зӕрдӕбын арфӕтӕ. Алан Эдуардович уделяет особое внимание юго-осетинской молодежи. Многое поменялось в республике в лучшую сторону. И, надеюсь, в дальнейшем тоже будет придерживаться этого направления. Желаю вам самого прекрасного, Алан Эдуардович. Пусть исполняются все ваши мечты. Будьте счастливы. Бӕсты сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан Эдуарды фыртӕн стыр бузныг зӕгъӕм, абон ыл ӕххӕст кӕны фондзмӕ дыууиссӕдз азы ӕмӕ Хуыцау ноджыдӕр раттӕд бирӕ тыхтӕ. Йӕ бон куыд у, афтӕ аразы, уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ Уырысы уавӕртӕ дӕр сты уӕззау. Мӕ дӕ къух куы намона, уӕд аразын зыхӕй ӕнцон у, фӕлӕ армӕй цӕмӕй саразай, уый тыххӕй фӕрӕзтӕ хъӕуы. Цы бынаты ис, уыцы бынаты йӕ пълантӕ иудӕр ӕххӕст кӕной ӕфсадмӕ стыр хуысау балӕвар кӕнын. Нӕнизмӕ намост чи уа, ӕмӕ сомбонтӕ абон фылдӕр сысой ӕфсадмӕ стыр хуысау ӕмӕ фидар уӕд. Алан Эдуардовичӕн ноджыдӕр йӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд, куы йӕ загътон ӕвзонг президент уымӕ тынг дары йӕ хъус нӕ районмӕ. Ӕххуысы сӕр исты куы бахъӕуы, лӕгӕн куы бахаты, уӕд йӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд, никуы цоткъос кодта алы хатт дӕр ин нӕ уӕлхъус мӕнӕн тынг дзӕбӕх дары йӕ хъус нӕ районмӕ. Мӕ ноджыдӕр йӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд. Ӕз дӕн мӕхӕдӕг Хуыцъейы хъӕуы сӕрӕг ӕмӕ йын стыр бузныг зӕгъӕм хъӕуы номӕй дӕр, мӕхӕдӕг дӕр иууылдӕр. Газ нын бауагътой ацы аз ӕмӕ йын уый тыххӕй стыр-стыр бузныг зӕгъӕм. Паддзахадон телеуынынады кусджытӕ дӕр арфӕ кӕнынц республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн Алан Эдуарды фыртӕн нӕ зӕрдӕ зӕгъы фидар удыгъӕд, ӕнӕниздзинад ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕйы хӕрзиуӕгӕн ног ӕнтыстытӕ, фӕндиӕгтӕ. Бязырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Дохтыр уыцы иу рӕстӕджы ӕвдисы профессионализм ӕмӕ уарзондзинад йӕ пациенттӕм. Йӕ лӕмбынӕг хъусдард ӕмӕ йӕ куыстмӕ бӕрнон ахасты фӕрцы сывӕры раст диагнозтӕ. Дзырд цӕуы ультразвукон басгӕрстыты дохтыр Къусраты Алинӕйыл. Йӕ архайд здӕхт у йӕ пациентты сомбоны мадӕлты ӕнӕниздзинадмӕ. Йӕ дӕсныйад куыд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у, уый фӕдыл радзырдта нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕйӕн ӕмӕ йын бакӕсут йӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕгмӕ. Гуырӕн хӕдзары сылгоймӕгты консультацийы райсом фараст сахатӕй раздӕр коридоры ӕрӕмбырд вӕййы бирӕ рынчынтӕ. Ультразвукы диагностикӕйы дохтыр Къусраты Алинӕйы кабинеты раз. Фылдӕр хатт фидӕны мӕдтӕ ацы хатӕны базонынц ног уд сывзӕрдыл. Дохтыр фӕбӕрӕг кӕны гуыбыны сывӕллон куыд рӕзы, уый ӕмӕ йын байхъусы йӕ зӕрдӕйы куыстмӕ дӕр. Губки похожи на ваши губки. Къусраты Алинӕ уӕлдӕр ахуырад райста Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы акушерство ӕмӕ гинекологийы дӕсныйадмӕ гӕсгӕ. Уый фӕстӕ йӕ ахуыр адарддӕр кодта Мӕскуыйы ӕмӕ ныр у ультразвукон басгӕрсты дохтыр. Окончив ординатуру по акушерству и гинекологии, так сложилось, что я уехала в Москву на специализацию по ультразвуковой диагностике. Оттуда я приехала в Цхинвал вообще нежданно, негаданно, но я не жалею об этом нисколечки. С 6 лет я уже знала, что буду доктором, это у нас не обсуждалось, потому что в 6 лет я уже самостоятельно делала уколы дедушке и бабушке, поэтому это было у нас уже известно давно. Ныр аст азы Алинӕ кусы гуырӕн хӕдзары. Низы хатт афоныл рабӕрӕг кӕныны фӕстиуӕгӕн йӕ ныхмӕ ӕнтыстджынӕй фӕтох кӕнынц сӕдӕгай адӕймӕгтӕ. Арӕх Алинӕ пациенттӕн бакӕны психологион ӕххуыс дӕр, уымӕн ӕмӕ басгӕрсты хатдзӕгтӕ алы хатт хорз нӕ вӕййынц. Ты должна найти в этот момент нужные слова. И очень много появилось здесь близких людей. Ультразвукон басгӕрст фадат дӕтты хуылфы мидӕг органтӕ цы уавӕры сты, уый фенынӕн, раст низы хатт сывӕрынӕн ӕмӕ йын дарддӕр хос кӕнынӕн. Ультразвук – это не только серо-белое изображение на экране, это намного глубже, то есть видеть то, что потом поможет клиницисту разобраться с диагнозом пациента и выстроить правильную тактику лечения. Дохтырмӕ ӕппынӕдзухӕй стыр радтӕ кӕй вӕййы, уый дзурӕг у бӕрзонд квалификацигонд специалист кӕй у, уый фӕдыл. Йӕ хъарм ӕмӕ лӕмбынӕг ахаста пациенттӕн фадат дӕтты басгӕрсты размӕ сӕ зӕрдӕхсайд фӕкъаддӕр кӕнынӕн. Ацы дохтырмӕ наблюдаться кӕнын с первого дня. Очень довольна ею. Сегодня осталась довольна, конечно, как всегда. Приходишь с хорошим, с хорошей настроением придешь и уходишь вообще с шикарным настроем. Она человек от Бога. Во-первых, добрая душа, во-вторых, йӕ куыст зоны тынг дзӕбӕх. Мӕ мӕ тынг бузныг фӕнды зӕгъын ахӕм адӕмтӕ нӕм кӕй нӕ Ирыстоны. Кӕд ӕмӕ йӕм бирӕ адӕм цӕуы, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕ Къусраты Алинӕ нӕ фӕллайы, дзуры, зӕгъгӕ, ӕхсызгон у йӕ куыст кӕнын ӕмӕ ахӕм хуызы республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады фӕдыздӕхӕны размӕцыдмӕ йӕ хайбавӕрд кӕй хӕссы, уый. Очень люблю свою работу, очень. Работать с людьми, они тебя ждут. Вот сейчас тоже очень много людей, и они хотят от тебя помощи. И когда ты можешь им оказать вот эту помощь, тебе это придает силы, тебе это придает даже, не знаю, настроение какое-то, когда ты вот сказала им то, что надо, чтобы потом они пошли дальше разбираться. Дохтыр рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ уӕлдӕр кӕны йӕ зонындзинӕдтӕ, цӕмӕй зона диагностикӕйы ног фадӕттӕ ӕмӕ нырыккон ифтонгадыл кусын. Да, я периодически езжу, минимум два раза в год. Последний раз я была в том году, два раза была. Один раз в Чечне, один раз в Москве на конференции «Мать и дитя». В этом году тоже я уже планирую. И вчера была у министра, он дал добро. Ис ахӕм дохтыртӕ, кӕцытӕ медицинӕ у сӕ царды сӕйраг нысан, ӕмӕ уыдонӕй сӕ иу у Алинӕ. Йӕ куысты та сӕйрагдӕр сты адӕймагмӕ аудгӕ, уарзӕгой ӕмӕ лӕмбынӕг ахаст дарын. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Уды мелоди. Ахӕм номимӕ Цхинвалы музыкалон ахуыргӕнӕндоны уагъд ӕрцыд концерт. Мадзал уыд зынгӕ композитор ӕмӕ дирижер Ӕлборты Феликсы юбилейы цытӕн. Сӕ арӕхстдзинад дзы равдыстой фӕндзай курдиатджын сывӕллонӕй фылдӕр. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ фехъуыстой канд классикты нӕ, фӕлӕ ма нырыккон композиторты уацмыстӕ дӕр. Концертӕй ӕхцондзинад райста нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ дӕр. Мелодия души ахӕм номимӕ Цхинвалы музыкалон ахуыргӕнӕндоны уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон концерт зынгӕ ирон композитор, дирижер ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг Ӕлборты Феликсы райгуырдыл 90 азы сӕххӕсты цытӕн. Мадзал бацӕттӕгонд ӕрцыд культурӕйы министрады хъӕппӕрисӕй. Хатт дзы райстой республикӕйы музыкалон скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕ. Ӕлборты Феликс зындгонд у куыд хуссарирыстойнаг гимны музыкӕйы, бирӕнымӕц классикон уацмыстӕ ӕмӕ кинонывты музыкӕты автор. Сегодня мы окунемся в мир удивительной осетинской музыки. И каждое произведение, которое прозвучит здесь сегодня, мы посвящаем памяти этого великого композитора и педагога. Музыка – это язык, который понятен всем. И сегодня мы услышим, как Феликс Алборов и его соратники по творчеству из Осетии говорили и говорят на этом языке. Сценӕйы хъуыстысты куыд классикон, афтӕ нырыккон уацмыстӕ дӕр. Ӕрыгон, фӕлӕ курдиатджын музыкантты концертон номыртӕ дисы фтыдтой сӕ алӕмӕттагдзинад ӕмӕ арӕхстдзинадӕй. Ӕвзонг артисттӕ хӕст кодтой куыд инструменталон, афтӕ вокалон уацмыстӕ дӕр. Ацы хъӕлдзӕг бӕрӕгбонмӕ чи ӕрбацыд, уыдон аныгъуылдысты аивады рӕсугъд ӕмӕ егъау дунейы. Бязырты Стелла, Цоциты Фатимӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Зындгонд спортсмены рухс ном ссарыны нысанӕн спорткомплекс Олимп-ы уагъд ӕрцыд боксы турнир. Ацы спортивон мадзалӕй йӕ бацӕттӕгӕнджытӕ ӕмӕ хайадисджытӕ ӕрымысыдысты хуссарирыстойнаг боксер, сгуыхт тренер ӕмӕ республикӕйы физикон хъомылад ӕмӕ спорты архайӕг Кокойты Дзамболаты. Райгуырӕн бӕстӕйы спорты райрӕзтмӕ йӕ хайбавӕрд уыд егъау, фӕлӕ хъыгагӕн йӕ цард трагикон ӕгъдауӕй аскъуыд. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕг ӕмӕ зындгонд спортсмен Кокойты Дзамболаты рухс ном арыны нысанӕн боксӕй Цхинвалы фыццаг хатт уагъд цӕуын фыццагдӕртӕ. Турниры хайад исынц 2010 азӕй 2013 азон гуырд ӕвзонг боксертӕ. Кокойты Дзамболат зындгонд уыд куыд спорты, афтӕ республикӕйы нырыккон историйы дӕр. Уый уыд Советон Гуырдзыстоны Республикӕйы 13 хатты чемпион, Советон Цӕдисы спорты дӕсны, Уацамонгӕйы ордены кавалер, Фыдыбӕстӕйы активон хъахъхъӕнӕг. 78 ӕвзонг спортсмены дыууӕ бон ерыс кӕндзысты спорты иууыл парахатдӕр хуызтӕй сӕ иуы. Турниры хайад райсдзысты республикӕйы боксы скъолаты хъомылгӕнинӕгтӕ. Ерыстӕ уагъд боксӕй номзыд ӕнтыстджын спортсмен ӕмӕ уыимӕ иумӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕг Кокойты Джамбулаты ном арӕн ерыстӕ. Ашы куысты кусын ӕз ӕртыккаг азы мӕ фыццаг федтон сӕмӕй тренерты ӕхсӕн дӕр, хайадисджыты ӕхсӕн дӕр уа ахӕм иудзинад. Знон изӕримӕ дӕр зӕгъӕд машин ринг ӕмбырд кодтам, скъола боксӕй директор дӕр амыдис, йӕ хӕдивӕг дӕр, хайадисджытӕ дӕр. Уый дӕр уӕджыгӕн у Кокойты Джамбулатмӕ шы ахаст ис ӕмӕ йӕ фӕстӕ шы хорз фӕд ныууагъта ууыл. Турнирмӕ ӕрбацыдысты Кокойты Дзамболаты бинонтӕ дӕр. Спортсмены идӕдз бузныджы ныхӕстӕ загъта, турнир чи бацӕттӕ кодта, уыдонӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, спорты ацы хуыз ахӕм ӕххуысы фӕстиуӕгӕн дарддӕр дӕр фӕсивӕды хсӕн парахатдӕр кӕй кӕндзӕн, уымӕй. Дорогие организаторы турнира, дорогие участники, гости, от лица нашей семьи хочу выразить искреннюю благодарность за ваш неоценимый труд и усилия в проведении этого соревнования. В честь памяти Кукоева Джамбула Гавриловича, защитника Отечества, тренера, отца, дедушки. Я больше чем уверена, что он бы хотел, чтобы эти соревнования прошли хорошо, достойно, чтобы каждая ваша тренировка, проходящая в поте лица, заканчивалась в итоге большими достижениями на ринге. Спасибо, что помните. Ахӕм турниртӕ рабӕрӕг кӕнынц ӕвзонг спортсменты арӕхстдзинад ӕмӕ ахъаз кӕнынц зындгонд спортсменты рухс ном сӕнусон кӕнынӕн. Мерен шаве первенство республики. Ма уый у тынг хорз. Уый у нымад шаве, что нӕ республика у фидар, хорз, дзӕбӕх ма сывӕллӕттӕ тыхджынӕй-тыхджындӕр кӕнынц комитеты кусджытӕн дӕр. Бузныг, мӕнӕ Гасситы лӕппуйӕн ба бузныг зӕгъын фӕнды, ахӕм джӕх организаци кӕй сарӕзта. Диссаджы адӕймаг уыди Кокойты Джамбул Гаврилы фырт. Уый ам республикӕйы, ӕвӕццӕгӕн, алчидӕр зоны. Нӕуи дӕр уыди диссаджы хорз адӕймаг. Мӕ уыди диссаджы хорз ахуыргӕнӕг. Мӕхицӕн дӕр уыди, бирӕ кӕмӕндӕрты уыди. Мӕнӕн ам чидӕриддӕр тыхджын боксертӕ уыдис. Алкӕимӕ дӕр хайад райста бакусынӕн. Боксертӕ турнирмӕ сӕхи цӕттӕ кодтой цалдӕр мӕйы. Уыдон се ппӕт дӕр ӕрбацыдысты иу хъуыдыимӕ уӕлахиз райсынмӕ. Ашы турнир мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Тынг джӕх турнир у, мӕнӕн фадат радтой Олимпы адӕм мӕнӕн ахӕм рӕсугъд хорздзинад лӕвар кӕнын, чи уыдзӕн ӕхӕнӕй праздник у мӕнӕ иуылдӕр ног боксертӕ нӕм чи новичоктӕ, уыдон иуылдӕр уыдон иуылдӕр сӕхи вдисынц, чи фӕуӕлахиз. Ӕз дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цӕттӕ кодтон мӕ уверенный дӕн, что рамбулдзынӕн ацы турнир дӕр. Серьезный турнир у, равзарынц ма ахӕм серьезный турниртӕм. Амӕн тынг ӕхсызгон у. Ӕхсызгон мын у ма ошо соревновайтӕ, ошо аразынц. Сымазал алы аз дӕр ахӕм соревновайтӕ вӕййы. Мӕ джол аз дӕр кӕй принимать кӕн мӕ участие, уый бузныг сын уӕд. Фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитет дарддӕр дӕр кусы спортивон мадзӕлтты фӕрцы республикӕйы хъайтарты нӕмттӕ сӕнусон кӕныныл. Комитеты сӕрдар раздӕр дӕр куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ 2026 азы дӕр рухс ном арӕн турниртӕ дарддӕр дӕр уагъд цӕудзысты. Боксӕй Кокойты Дзамболаты номыл турнир ауадзыны фӕстӕ та сӕ зӕрды ис 1989 2000 азмӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинады сӕрыл чи тох кодта, уыцы фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты номыл дзюдойӕ ерыстӕ ауадзын. Четхъоты Регина, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ ныр та базонут, цавӕр боныгъӕд нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы райсомӕй суткӕйы дӕргъы. Райсом республикӕйы уыдзӕн ивгӕ асӕст Къуайсайы бонӕй 3 градусы хъарм, ӕхсӕвы та 0 градус уазал. Рауардзӕн мит. Дзауы районы бонӕй уыдзӕн 5 градусы хъарм, ӕхсӕвы та 1 градус хъарм. Знауыр районы бонӕй 7 градус хъарм, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Ленингоры бонӕй уыдзӕн 7 градусы хъарм, ӕхсӕвы та 2 градус. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй уыдзӕн 8 градус хъарм, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Сымах кастыстут информацион рауагъд абонмӕ студийы уыд Бязырты Стелла. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъӕд, цӕмӕй алы бон дӕр хъусат хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.